Monday and all I wanna do is chase that wave. I circle the days and I'm counting down to Blue Friday. I say to myself, gotta fast forward to the weekend. Yeah, Tuesday come, feels just like Monday. Yeah, Wednesday, Thursday roll. Same as the rest. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, yeah. Friday, I call it Aloha Friday. Finish early, head home, start the good vibes. It's the weekend, let's All right, kuht oasr ke fahsr se lasr inge. Ange tuhkuh, kuht oasr ke mall ah, tuhkuh ituck parks nahtuhsr. Mall of Georgia. Met oasr. Tamuhlwel Nuhmkuhnsrock. Let's go, let's go. En kuht fahsr ke Carol Place pacna, oasr na emet ah. Deep. Man, start at the other. Uy, may palal. Sahflah inkacnek tipen se lasr piacng ah. Kuht srackna inkacnek uh muh nuklac. Tornado se man, tornado warning piacng ah, pa tuh sahk kain. Pa ingacn, practice luhk ngarlac ma sraclah, el siyuck lah kuh in yac tui restaurant. El man fahsr na muh, kuh in tiac fahsr inkacnek uh. Restaurant yac Dollar Tree. Stosah pa inge. Nga ingena srihke ngan transfer an regulator se nga som eislah ke stosah muhsahlah. Srihke lah pa size fal nuh ke sruhnguhl se inge. Tahfonglac se pa nga tuh check ye tuhlac sruhnguhl uh met sruhnguhl som eis. Oruh ngan mwe tuhlac. Tuhfah liye result kac. Ahkolah, one, two, three. Ei, ma sruhk. El tiac sifilpac screwdriver kahsruhsr. Yes, sir. All right.